81st Baguio City Liberation Day, narambakan. Kinabanwar dagiti World War II veteran na ipanakkel. Epekto titikag, pagsagsaganaan ti lokal na gobyerno ti Baguio City. Pananglapad iti forest fires iti Cordillera. Papairtengen ti DENR. GSIS Balik Ginhawa Program. Jaya ti opisina kadagiti miyembro ken pensioners nga daan iti loan. 539 million pesos. Gatad ti marijuana na parot iti lasod ti 3 a bulan. Babaen iti Oplan Ultimate Grass Cutter ti Benguet PPO. 10 pesos aging 11 pesos kada litro. Manamnama at apyas iti presyo ti krudo. Pisumet iti tunggal litro ti gasolina. Cash assistance payout kadagiti tricycle drivers iti Region 1 agtultuloy. I Love Quirino, Cash Aid for Recovery and Essential Support Program. Manarimaan ijay Quirino. Ken 540 million pesos. Gatat ti agricultural inputs anay paay kadagiti manalon iti mais sa Jay Cagayan. Ken panangipateg kadagiti empleyado. Sikreto iti panagduruas ti maysa a kumpanya. Naimbaga malam, Cordillera, Canelo Cancha. At tuyan dagiti kang runaan ken nababara damdamag itanga aldaw. Malaglagi pitanga aldaw ti panakagunod ti wayawaya ti syudad ti Baguio manipuri ti puwersa ti Hapones in 1945. Iti panakarambak ti 81st Baguio City Liberation Day na ipayan manan ti pamabigbig ken pamadnayaw dagiti veterano anang ilaban ti kapya a mapaspasaran tayo iti agdama. Ada detalye ni Jezreel Kate Lapisar. All veterans of World War II. You are not lost, you are still great. We salute you, all veterans. Iti kansyon adaytoy na ibinglay ti kapadasan dagiti World War II veterans anang laban iti wayawaya ti pagilian a Pilipinas. Tapnumot maipalagip ti kinabanwar dagiti soldado kon sibilyan ang nagkaykaysa para iti kapya a mapaspasaran iti syudad, narambakan itang aldaw ti maikawalupulo ket maysa nga anibersaryo ti Baguio City Liberation Day. Nang rugi ti programa babaon iti wreath-laying ceremony iti Veterans Park na sa dino nang idaton iti sabong dagiti opisyal ti lokal a gobyerno ken nagduduma a sektor ti syudad. Naangay pa iti candle lighting ken 21 gun salute kas panangipaay ti pamadayaw kadagiti sakripisyo dagiti World War II veterans. Panggap day ti a programa ang mataginayon ti pakasaritaan ti kinabanwar dagiti nangitandudo ti talna ken wayawaya iti syudad ken iti pagilian. Let us honor them by being responsible, protect the peace they fought for, not just in history, but in how we live every day. And may we always remember freedom is not only inherited, it is honored, protected, and lived. Naway dalhin natin ang mga aral ng katapangan at pagkakaisang ipinakita ng ating mga sundalong veterano, lalo-lalo na ang ating mga liberators ng siyudad ng Baguio. At patuloy tayong magtulungan sa pagbuo ng isang Baguio na ating ipagmamalaki sa susunod na henerasyon. Nakipasatmet iti programa ti oldest living World War II veteran iti syudad kadwa ti anak na tapno lagipon dagiti kakadwana anang ilaban ti wayawaya ti syudad. Malaking kwan yun kasi silang nag-liberate dito sa Baguio, sila nga naman. Tapos unti-unti na silang nawawala. Ganon, yung parang sa akin, maiiyak ka, parang ganon na dapat silang lahat, ng grupo nila. Ngayon nauubos sila, isa-isa na lang, siya na lang.
maswerte ako at saka ako ang pinakasaya sa mga kapwa ko veterano. Sana mapagbuhay ko para ako ay magtindig para sa kanila. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Kasapulan ti naerteng panagsagana ti syudad ti Baguio iti manamnama panagrugi ti panawen ti tikag iti bulan ti Hulyo. Sigun kani Baguio City Mayor Benjamin Magalong, posible adakkel parikot ti syudad ti mapadpadaanan a rainfall reduction ang mga pektar iti supply ti danum. Inayon na pakinawaan ti syudad ti mapaspasaran ita panagtudo ken gundaway daytoy tapno maisagana dagiti rainwater harvesting facility a mararamat kas kanayunan a supply iti danum, iti panawon ti tikag. Iti agdama, isagsagana ti Baguio City LGU ti El Nino Plan nga aprobaran ti City Council. Kinuna na pa'y kasapulan ti partisipasyon dagiti umili para iti daytoy rason no apay manamnama amang ipatungpalda iti seminar ken workshops. Napatigmet ti commitment dagiti babarangay ken ti komunidad nang runa iti panagsalimetmet iti panagusar iti danum. Water will be a big issue here. So, kailangan seryoso tayo rito sa pag-address nitong El Nino. Hindi natin basta-basta baliwalain to. Nakiragsak dagiti nasurok kumurang sa nga ribo nga agtutubo. Umili kan bisita ti syudad ti Baguio para iti Musik Kapayapaan 2026. Amang itantandudo ken mangitaltalo ti kinapatag ti kapyaken partisipasyon dagiti agtutubo tapno magunod daytoy. Nagbalin met an natalged ti nasaong nga aktibidad. Dadno mga detalye ti report ni Jezreel Kate Lapizar. Rain or shine, nakiragsak, nakisala ken nakikanta dagiti agtutubo, umili ken bisita iti syudad ti Baguio iti naangay ang Musik Kapayapaan 2026 iti People's Park Malcolm Square, Baguio City. Peace Advocacy Concert daytoy nga indauluan ti Youth for Peace Baguio Chapter kadwa ti Joint Task Unit panagkaykaysa ken nagduduma nga opisina ken youth organization iti syudad. Nairugi ti programa babaen iti Peace Walk kadwa dagiti uniform personnel ti syudad ti Baguio. Iti konsyerto nga addaan ti tema a Melodies of Culture, Voices of Peace na itampok dagiti nagduduma a banda kan performers a nangaramat ti musika kas plataporma tapno mapatebker ti advokasya iti kapya, panagkaykaysa ken partisipasyon dagiti agtutubo iti komunidad. Ginamit po namin ngayon is music and culture as highlights to bring people together. Since ayun nga po, despite the differences that we have, nagiging isa tayo when it comes to these things. Malaksid iti konsyerto na angay metlaeng ti Peace Pledge ken panagpirma iti Peace Wall of Commitment kas panangikari dagiti nakipasat iti aktibidad iti panangitandudo dati kapya iti inaldaw-aldaw. We want to show each other that we, as the youth, can be people that can lead to, let's say, one, be a mirror of hope and inspiration to those people who fought those silent battles, and being an inspiration to those people who want to be someone and be capable of helping one another in the community. Napatagpay dayto nga aktibidad tapno maipakita asaan laeng ang magunod ti kapya, babaen iti gubato no armado apan nakiranget. Sa pamamagitan ng musika na ating ipinapahayag ngayon ay atin din na ipapahayag ating adhikain. Dito natin pinapakita na yung kapayapaan na hindi lamang responsibilidad ng uniformed personnel. Ito ay responsibilidad ng lahat ng mga members ng community. Nakikita ko na isang instrumento po para mapagtibay po natin ang relasyon natin sa mga kabataan when it comes to maintaining peace and order. Ito rin ang daan para mabigyan po natin sila ng direksyon, inspirasyon, para magabayan din po natin, para magiging, sabi nga nila, leaders of the future.
Itimat in patulod ang mensahe ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong, kinuna nga komentaran na dagiti agtutubong agtultuloy nga mangipat patungpal, dagiti inisyatiba ken aksyon tapno maitandudo ti linak ken kapya iti syudad ken Aglawlaw. Your energy, creativity, and commitment remind us that the future of Baguio is in your hands. Peace building is not only the responsibility of the institutions. It begins with each of us, especially the youth. Nagbalinmat ang natalna ka natalgad ti aktibidad no sa di no mapatta-pattaan na suruk kumurang sa ngaribo nga individual ti nakipasat iti daytoy. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas. Kalpasan na ipablaak tinagan ni Dr. Erwin Parchazo at top 1 iti kalipas sa Physician's Licensure Examination nagdutuma a pamadayaw ken pamigbig tinaypay ken kuana. Iti Baguio City naangay ti Thanksgiving ken pamadayaw wenno panang bigbig iti baligi ti doktor. Imbinglay namat ti balakad na kadagiti agtartarigagay nga agbalin a doktor. Ada report ni Christine Bornolia sa Baway. April 8, 2026, idi impablak ti Professional Regulation Commission wenno PRC ti resulta dagiti nakapasa iti naisayangkat a March 2026 Physician's Licensure Examination. Maipalagip ang nakalanad kas name withheld ti umuna a pwesto iti listaan dagiti top notcher. Isu asaan pay ana amuan a dagos ti pakabigbigan no siya sino ti top 1. Kalpasan ti verifikasyon, kinumpirma ti PRC idi April 17 ani Dr. Erwin Parchazo ti top 1 iti nasao nga eksaminasyon. May sa alawas tinapalabas agingga ita saan pay lang nga mamati ni Dr. Erwin Parchazo iti panagbaligi na iti eksaminasyon. Iti naangay a Thanksgiving Mass ken pamadayaw kini Dr. Erwin, agyamyaman daytoy gaputa saan laeng daytoy ang nakapasa, no dikat nagtapay iti eksaminasyon. Actually hanggang ngayon speechless pa rin. Ang nasa isipan ko pa rin is name withheld. Parang hindi pa rin nagsisink in na ako si name withheld. Pero ayun nga, very thankful na pumasa. Ranking aside, ang prinay ko lang talaga kay God noon is pumasa. Plus na lang yung nagtap sa board exam. Sigun kini Dr. Erwin, nakarik na daytoy iti depression idi saan napay nakita tinaga na iti resulta. Iti dayta at tiyempo inaklon na asaan na nakapasa daytoy agingga di manon ti kumpirmasyon ti PRC. Sigun kenkwana nakapadas man iti karit sakbay ti eksaminasyon. Nagbalinmat nga inspirasyon na dagitoy akarit tapno agbalin a natibker. Ipanpan na kalmat daytoy ti amana. Actually, ang ko nga ma-describe. Ang ko nga ma-describe. Basta overwhelming ti happiness. I'm so grateful nga kasto tinagbanagan na jay panagururay na piman nga awan tinagan na jay listaan. Impanakal na ang nagagat ken naanos nga gadal ni Erwin. Isu a sinuportaran daytoy ti pamilyana. Mensahe ni Manong Joselito iti anak na. Kung ano man ang plans mo sa buhay mo, nandito lang kami to support you. Mensahe mat ni Dr. Erwin kadagiti agtartarigagay nga agbalin a doktor. Para sa mga soon to be colleague ko, med students or any other people having a hard time sa studies nila, for me, I would advise repetition, consistency. You know? Ulit-ulitin nyo lang, basahin nyo lang yung isang topic. Pag hindi nyo naintindihan, ulitin nyo lang. Kung bumagsak kayo, kasi it's not the end of the world naman. Maybe God's plan is not, hindi nyo pa oras, right? So, maybe your path is a different one, but that path is still valid naman. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Nairdangan pa iti kampanya ti Department of Environment and Natural Resources kontra iti forest fire ken grass fire nang runa ita a dry season. Ken gapu iti nagsasaruno nga insidente iti uram karagiti kabambantayan iti Cordillera. Sigon iti DNR Cordillera manarimaan ti panikipatangda kadagiti lokal a gobyerno. Bureau of Fire Protection ken tunggal idi iti riyon para iti panakasarnib ti Aglawlaw.
Naipatagpay nga akam ti tunggal maysa iti riyon asa lakniban ti aglawlaw ng runa ti kabambantayan. Gaputa isudamat lang ti agsagama iti dakes nga epekto ti panakauram daytoy. Isaksakat matlang ti hensya ti No Forest Fire Incentive Program anas ka nga ipangpangruna dagiti lokal a gobyerno. Iti sidong tinasawa programa makaawat iti special grants dagiti LGU asan a makailista iti forest fire ken adan iti priority environmental projects. Iti sabali matadamag kakailian, napintas da ito yadamag para kadagiti kakailian tayo akamang ti Government Service Insurance System, gaputa dati jayada pautang para kada kayo. Anya nga tara ito'y ken kas ano ang makapag-avail dagiti masiknan. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Kailian, miyembro kakadi wenno may sa a pensioner nga adati existing loan na iti Government Service Insurance System wenno GSIS. Amuyo kadi nga adati programa adjaya ti opisina tapno makatulong ita nga adati crisis. Daytoy ti GSIS balik ginhawa program. Programa iti GSIS kadagiti empleyado ti gobyerno tapno makatulong iti daytoy a tiyempo ti crisis. Ngam anya ba daytoy a programa iti gobyerno? Ti GSIS balik ginhawa kat may sa a modified loan moratorium. Akayat na asawan no ada iti loan mo iti GSIS. Isubli ti opisina ti 3 a bulan na binayad mo iti loan mo mangrugi iti December 2025 agingga February 2026. Ito po yung balik ginhawa program na makakatugon po sa panawagan ni President Ferdinand Marcos. Ito po ay ma-refund po ang loan amortizations ng ating miyembro, yung kanilang loan amortizations mula December 2025, January 2026, at February 2026. Sigon iti opisina mabalin nga i-apply tinasawa programa babaan iti GSIS Touch mobile app. Aglag-in ken kitaan ti members request form for loans. Pilyan ti loan moratorium babaan iti refund. Pilyan no anya nga loan ti kayat mo nga ipa-refund. Kalpasan na, pindutan lang ti submit button. Kinuna ti opisina at tuloy-tuloy lata ti regular salary deduction. Ngamgaputa na isubli ti 3 a bulan a naibayad, mapaatid dugmet ti 3 a bulan ti payment iti loan. Huwag po kayong mag-alala dahil ang tanong po ng karamihan, meron po bang penalties o interest kapag nakapag-refund? Wala po dahil ang gagawin lamang po ay magkakaroon ng extension ng loan term. Hindi po lahat ay compulsory. Yun lamang pong may kagustuhan dahil sabi nga po ng GSIS, ang pagbibigay po ng ginhawa ay iba-iba po kung sino po ang mas may nangangailangan. Sigon iti opisina na partak ti proseso, mabalin nga ag-apply agingga October 31, 2026. Dumala niti assessment ken validation dagiti ag-apply tinasao a programa. So ang basis po ng evaluation is upon date of filing. Yun po yung ating reckoning date para malaman kung ang isang miyembro o pensioner ay pwedeng mag-avail nitong loan moratorium. So kung inuulit po namin, kung meron po kayong gustong maliwanagan, katanungan, or further explanation, pwede pong mag-email sa balikginhawa@gsis.gov.ph. Iti datos ti opisina, dumanon iti nasurok sa nga 4 agasot a miyembro ti GSIS, Manipud, Baguio, Benguet, ken Mountain Province, nga adan iti law na nasurok sa nga 17,000. Isu nga kadagiti empleyado ti gobyerno ken pensioners nga ada iti existing loan na iti GSIS. Anya pay lang ti ururayin yo. Ag-apply kayon iti GSIS balik ginhawa. Christine Bornolia sa Baway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas. Talwa bulan kalpasanan na irugiti Uplan Ultimate Grass Cutter iti Benguet. Nasurok iti 593 million pesos sigatad tinaparot ti Benguet Police Provincial Office kabinadang ti PDEA marijuana plants iti nagduduma plantasyon iti probinsya. Ada detalye ni Audrey Villena. Buklan daytoy iti 2,360 kilograms a dried marijuana, 47,092 a marijuana seedlings, 305 grams a seeds, ken 1.5 million a piraso ti fully grown marijuana plants.
Nailisama tinasurok 502 million pesos agatad ti marijuana sa Jay Kibungan, Benguet. Kung ikukumpir mo ito sa first quarter last year is malayo ho yung accomplishment natin dahil nga po dito sa Oplan Grass Cutter 2026 natin is napatunayan natin na epektibo po siya. Sipod January, nangisayang kati Benguet PPO iti 91 ang marijuana eradication sa Jay Bakun, 50 sa Jay Kapangan, 194 ijay Kibungan, sagduwa sa Jay Tublay kan Sablan, bayat asag may sa Jay Atok kan Kabayan. Tututukan man itati opisina ti Kibungan, Bakun kan Kapangan, gaputi kada iti marijuana plantation site kadagiti a lugar. Iti mat first quarter itatawan, addan din nakamaga cultivator sa Jay Sablan kan Tublay. Manamnamamat ang humatupay ti bilang dagiti na kumbiskar kan naparot ang marijuana iti panagtultuloy ti Oplan Ultimate Grass Cutter. Sigurado tayo dyan na habang nandyan pa rin ay yung mga tao natin underground is aakyat yung value and then bilang ng ating mga nasisiran na mga marijuana plants. May sa kampanya iti intero a probinsya ti Benguet ti Oplan Ultimate Grass Cutter apanggap na alapdan ti illegal a panagmula iti marijuana. Adaan iti dua a klase ti approach ti nasawa kampanya. Ti soft approach ket pakairamanan ti massive ken napipigsa a revitalization ti barangay police, community engagements ken panagtitinulong babaan kadagiti lectures, distribution of materials, participation iti brigada eskwela kasama dagiti corporate social responsibility activities. Bayat ati hard approach ket naipamaysa kadagiti operasyon kas iti marijuana eradication, panakatiliw dagiti planters ken cultivators, ken panakaipila ti kaso iti korte. Baban iti Oplan Ultimate Grass Cutter may tandudo ti na inkalintegan a panagbiag, panakasalaknib ti aglawlaw, ken napaut a kinatalged ti komunidad. Audrey Villana, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Good news, kadagiti motorista. Epektibo inton bigat ti may kaplo allowance a rollback iti presyo ti petrolyo. Iti patapata dagiti kumpanya bumaba iti 1 peso ti tunggal litro ti gasolina. Bumabamot iti 10 pesos aging 11 pesos ti tunggal litro ti krudo ken kerosina. Sigoon iti Department of Energy, ti agtultuli a panagbaba ti presyo dagiti petrolyo ket gapu iti sumaysaya at a ceasefire ti Iran ken Estados Unidos. Naimbaga manam kakailian na ulap at angatang ti manamnama iti entero a pagilian. Anya nga tati makagapu iti daytoy, dati kanayon nga update ni Kathleen Labangco, weather observer ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Narito na po ang ulat panahon ngayong araw ng Lunes, April 27, 2026. Sa kasalukuyan po, easterlies pa rin po ang umiiral na sistema ng panahon sa buong Pilipinas. Itong easterlies po ay ang mainit at makalumikid na hangin na galing po sa dagat Pasipiko. Kaya isahan po natin ngayong araw dito sa Baguio City, ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga cases po ng isolated rain showers o thunderstorms. Mahina hanggang sa katamtamang mga paghangin naman mula sa east to northeast ang inaasahan po natin dito sa buong Pilipinas, kasama na po ang Baguio City. At para bukas inaasahan po natin na maglalaro ang temperatura sa buong Northern Luzon mula 15 hanggang 38 degrees Celsius. Nasa ang lulubog ang haring araw mamayang 6:16 PM at sisikat bukas ng 5:35 ng umaga. Muli ito po si Kat Labangco, ang inyong tagapanayam mula sa DOST Pag-asa Baguio Station. Maraming salamat po. Pagyamanan iti day nga update Kathleen Labangco, weather observer ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanang updated iti sa saadan ti panawon kan agsagana para iti anyaman ni emerhensya. Natalgad ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! Cash assistance payout kadagiti tricycle drivers iti Region 1 agtultuloy. I Love Quirino Cash Aid for Recovery and Essential Support Program manarimaan iti Quirino ken 540 million pesos gatat ti agricultural inputs ana ipaay kadagiti mannalon ti mais ijay Cagayan.
ken panang ipateg kadagiti empleyado, sikreto iti panagduras ti maysa a kumpanya. Dagita ken dumapay adamag kalpasan dagitoy. Saan man sa Pilipinas, walang maiiwan sa mga kaganapan. Hatid ng buong puwersa ng PTV News Team. Ang pinaka-latest mula Hilagang Luzon hanggang Mindanao. Balitaang walang humpay sa mga sinusubaybayang multilingual newscasts ng bayan sa PTV Regional News Block. Kangrunaan Adamag, PTV News Mindanao. At updated ang sambayanan sa PTV News Break. Hinding-hindi ka na mahuli sa balita sa tunay na pinakamalawak, pinakakomprehensibo, at pinakamapagkakatiwalaang regional newscast sa bansa. Mapapanood sa inyong People's Television at online sa aming digital platforms. Buong sigasig kami maghahatid ng balita at impormasyon para sa bayan. Ang mga balita at impormasyong napapanahon, komprehensibo at higit sa lahat, mapagkakatiwalaan. Ihanghatid para sa bayan. Kasama sila Ice Martinez, Diane Querer at Audrey Goriseta. Ulat Bayan, Lunes hanggang Biyernes, alas 6 ng gabi. Dito lang sa inyong pambansang TV. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation. Impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy. Tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Narito na ang inyong mga tagapagbalita. Pagsapit ng tanghalian. Trixie Jafar Chu, Jules Giang, at Angelique Lasso. Tuwing tanghali, dito ang sentro ng kaganapan. Sentro Balita, 1:00 ng hapon, mula Lunes hanggang Biyernes. Dito lang sa inyong People's Television.
iti Damdamag Cordillera. Nasurok 400 hectares ti kababantayan iti Mountain Province na apektaran gapu kadagiti forest fire. Ken 306 trucks iti Cordillera na ipayan iti permit para iti toll-free access kadagiti expressways iti Luzon. Kanayunan a detalye iti report ni Angel Kim Pengosro. Iti Mountain Province, manipod January aging April 14, 2026, nakailista ti probinsya iti nagduduma a forest fires, anang apektar iti nasurok 400 hectares ti forest land, pakairamanan ti National Greening Program plantations. Kasungbat, nang i-deploy ti Senro sa bangan iti fire suppression teams, kan nang ipasdok iti fire breaks tapno makontain ti panagwaras ti uram. Nang ipatong palmet dagiti otoridad iti panagtingiting iti danyos tapno mailasin dagiti prioridad a lugar para iti dagos a rehabilitasyon. Mabalbalakadan met dagiti publiko ngagtalinaed an nasipot, i-report ti anyaman a pagilasinan ti asok ken uram, ken aktibo a makipasot kadagiti panagregget amang laped iti uram iti kabakiran. Kabayatan na, nagpinirma ti Provincial Local Government Unit ti Mountain Province ken ti upat a national government agencies iti Memorandum of Agreement para iti panangitandudo ti karbengan ken pagimbagan dagiti overseas Filipino workers ken ti pamilyada. Timuwak ket panagtinulong ti Department of Migrant Workers, Overseas Workers Welfare Administration, Department of Labor and Employment, Technical Education and Skills Development Authority ken dagiti munisipyo ti probinsya. Dito ket panagkaykaysa amang salaknib kadagiti migrant workers iti local level, apanggep na apapigsaan ti lokal a suporta para kadagiti OFW, babaan ti panang pabilag iti kabaelan, public information drives, ken full cycle reintegration. Kalpasan ti panang ipaulog ni President Ferdinand Marcos Jr. iti toll-free access para kadagiti accredited trucks amang ibiyahe kadagiti agricultural products, agarop 306 trucks iti Cordillera, tinaipaayan iti permit para iti toll-free access. Makaurnong dagiti truckers iti 1,000 pesos aging ga iti 3,000 pesos a toll fees iti tunggal panagbiyahe da, amanipod iti trading post iti La Trinidad Benguet, aging ga iti Metro Manila. Mangipaaypay ti Department of Labor and Employment iti tulong kadagiti konduktor ken driver, babaen ti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged no displaced workers, wenno tupad. Kabayatan na, temporaryo a suspendido ti amin a river activities iti Amburayan River sa Jekapangan Benguet, kalpasan ti na-report a panakatay dagiti ikan ken kapi. Dagiti panakatay dagiti ikan ket gapu iti maatap a panakasabidong ti karayan. Isu a may balbalakad kadagiti bisita wenno turista aliklikan dapay laeng agturong iti nasao a karayan tapno maliklikan ti anyaman nga insidente. Angel Kim Pengosro para iti Pambansang TV, iti baro a Pilipinas. Sinukimat ti La Trinidad Local Government Unit ti Bolo Creek para iti nasapa a preparasyon da iti matutudo a panahon. Iti inspeksyon ket nakapokus iti maisayangkat nga dang tapno maliklikan ti panakabara ti waig amang ituntunda iti panakalayos ti patagapaset ti ili. Naituding amang isayangkat da iti dredging ken clean up operations iti nasa waig. Baban iti panangidaulo ti lokal gobyerno maliklikan ti nakaro a panaglayos iti strawberry farm tunggal matutudo a panawen. Nakaro a mapapektaran dagiti manalon iti strawberry farm iti kanato nga dati layos. Nalpas metten ti proyekto ti DPWH iti Bolo Creek anam namaan da adakkel a makatulong. Malalukoy met dagiti umili a makipagmaymaysa iti clean up drive iti Bolo Creek tunggal lawas. Meron naman every week merong ina-schedule ang mayor's office. Actually, we are encouraging our constituents na mag-schedule sila ng paglilinis. Cash assistance ken community pantry para kadagiti apektado iti agdama a krisis agtultuloy a may patpatumpal iti Region 1. Kinasagana ti riyon tunggal kalamidad at adda a mapaduras baban iti kaunan a collapse structure search and rescue training facility a may lukat ijay Pangasinan. Dagitaken da dumapay at damag iti Region 1 amon iti report ni Bridget Marcasi Panguspian.
Naituloy itang aldaw ti payout ti cash relief assistance dagiti tricycle drivers iti Region 1, babaan iti Department of Social Welfare and Development Regional Office 1. Karaman kadagiti maiwarasan itang aldaw, dagiti drivers iti Adams ken Dumalneg iti Ilocos Norte, Magsingal, San Ildefonso ken San Juan iti Ilocos Sur, Luna, Sudipen ken Aringay iti La Union ken Villasis iti Pangasinan. Union na sariwaan natang ti libre ang maiwaras para karagiti umili kagidan ti agtultuloy apan na kay patungpal ti community pantry ita nga aldawa. Idila ang kalmaan na personal ang nagburas ken ginmatang ti Mayor ti San Fernando La Union na kadagiti mula anatang dagiti mannalon iti ili para iti nasao a pantry. Nang ti agtultuloy a panang patibker iti disaster preparedness ken emergency response ti Pangasinan na ipatungpal ti groundbreaking ken blessing ceremony iti baro ken kaunaan a collapse structure search and rescue training facility iti Western Operations Center, Barangay San Vicente, Burgos. Ti pasilidad ket agserbi kas training hub para iti Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, local responders ken partner agencies para iti panakay patungpal iti search and rescue operations. Panggap This facility will become a center for learning, a center for training and continuous improvement, producing responders who are capable, competent, and committed saving lives. Iti Bangus Festival 2026, nakasagana mo ti Dagupan Pangasinan iti baet ti pan nakasuspindir dagiti sumagmamano nga aktibidad gapo iti agdama a Middle East crisis. Sigon iti city government ti Dagupan, karaman karagiti makanselar nga aktibidad ti Gilon-Gilon Street Dance Competition gapo ta maaramat langan ti pondo ti aktibidad kadagiti health services kenda dumaan na papatag a programa ti probinsya. This is a bangus industry. We cannot cancel it. Second, ang dami po kaming kinancel na events. Gilon-Gilon is one. Malaki event yun. Plus, marami pang gustong pumasok na events. Siguro mga 5-7. Sabi ko, wala na. We're reserving it only for the SafeNet ito, street party, tsaka yung katatapos din ng Linaw Mata. And yung oral hygiene na services po. Doon kami nakafocus. And of course, we cannot get away with the bangusin and the rodeo. Marcasi Pangosvian para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas. Nakemeg ti dua nga estudyante babaan iti anti-illegal drug operation nga insayangkat ti Philippine Drug Enforcement Agency iti Nueva Vizcaya, Barangay Don Tomas, Madela, Bayumbong. Arestado ni alias J, 24 anyos, residente iti nasawa lugar, ken tikadwana ni alias Cassie, 22 anyos, residente matlang iti nasawa lugar. Sigun iti PDEA, nabayag a pinalpaliiw dati garaw ni alias J, amay sa criminology student. Nagtest bayda, nung sa dino na kumpirma nga gilaklako ti suspect. Isot gapuna nangisayangkat daadagos iti entrapment operation, ang nagresulta iti panakakameg dagiti suspect. Naala iti ikot dagiti suspect ti agarup 770 agramo ti maata pa marihuana, ken may sa agramo ti maata pa shabu, nga agbalor iti 99,200 pesos. Narecover pa iti buy-bust money, talo a mobile phone, ken may sa motorsiklo. Sangwen, dagiti na-aristo a suspect reklamo seknan iti panaglabsing iti Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Iti kirino ng ilatang ti probinsyal na gobyerno iti 120 million pesos financial assistance. Babon iti iLab Kirino Cash Aid for Recovery and Essential Support Program. Kabiyatan na iti Batanes, jaya ti probinsyal a gobyerno ti Passport on Wheels makatulong mapapartak iti panangala iti passport dagiti umili. Dagita kanda dumapay adamag iti report ni Diane Monica Tukay. Iti kerino, manamnama ang makaawat iti tulong pinansyal dagiti kwalipikado nga umili. Nga agtawon sa nga 18 ag pangato, manipod iti iLab Kirino Cash Aid for Recovery and Essential Support, a programa ti probinsyal a gobyerno.
Nangilatang iti probinsyal a gobyerno iti 120 million pesos no sa dino, makaawat itunggal benepisyaryo iti sagmaysa aribo, ang makatulong iti inaldaw a kasapulan da. Panggap tinasaong ayuda makaypaa iti konkretong aksyon, gapo iti nagsasaruno akarit a bakbaklayan dagiti umili, may nagiti panagnato ti presyo, ti petrolyo. Padaanan ti official announcement para iti distribution schedule ken isagana ti I Love Quirino IDs. Itimot Cagayan, dumanon iti 540 million pesos agatad ti agricultural inputs, tinaypaay para kadagti manalon ti mais, manipod iti Department of Agriculture Regional Field Office 2, kaspasat iti Corn Production Enhancement Project. Buklon dayto iti agrop 433 million pesos para iti Yellow GM Hybrid Corn Seeds, ang mabalin ang maaramat iti agrop 25,000 nga hektarya ti talon. Ken 106 million pesos para iti inorganic complete fertilizer, tapno masigurado ti ad-ado nga apit. Panggap tinasaw awagas ama paduras pa iti apit dagiti mannalon, aha na bumaba iti 3% tunggal tawan. Dagiti mannalon ang nakarehistro iti registry system for basic sectors in agriculture, ti mabalin ang may paayan ti gungguna. Iti Nueva Vizcaya, sangaribo a para publiko at drivers ti na benepisyaran iti community pantry, ngayon pasdak ti Liberal Youth in Nueva Vizcaya iti Bambang, Bayumbong, Kensulano, kas tulong iti agtultuloy nga epekto iti oil crisis iti Pagilian. Talo adarasan nga isaysayang kata iti inisyatiba, no sa dino nakaawat dagiti jeepney ken tricycle drivers iti bagas. Nateng, hot meals ken dumapay, pakiramanan dagiti arm sleeves, hand towels ken protective clothing. Tiginastos da para iti nasa pantry ket naggapo iti maliklikom da donasyon. Magoy-goyogoy pa'y dagitin agtutubo ang makipasat iti proyekto, tapno ad-ado ti matulungan da. Ken iti Batanes, maalalukoy dagiti umili agundawayan da ti Passport on Wheels service, ang mga paiserbisyo inton Hunyo 23 ken 24, iti Human Resource Training Center iti Basco. Mangrugi itangal daw, mabalin na mga sumite iti Provincial Heritage and Tourism Office dagiti requirements kas iti photocopy dagiti IDs, birth certificate, ken dumapay, ken ipasa ti revise nga application form. 1,250 ti passport application fee, ken kanayunan a 150 pesos para iti courier fee. Limagasot nga aplikante ti mabalin nga agdumar iti nasao a serbisyo. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas. Padaanan, panangipateg kadagiti empleyado, sikreto iti panagduras ti maysa a kumpanya. Dayta, kanda dumapay adamag, kalpasan dagitoy. Makibahagi sa iba't ibang kwento ng mga Pilipino. Dagdag pa napasanin ni Mang Carlo ang kanyang gamot o maintenance na halos mahigit 20,000 piso. Lagi ako nagdadasal na sa bawat intabladong sasampahan ko, huwag niya akong pababayaan. Makinig sa iba't ibang boses at pananaw. Na hindi patas sa lipunan. Leadership starts from the top. Maging bukas sa iba't ibang perspektiba sa mga isyong pambayan. Good governance. Because good governance is a matter of right. Tataka karamihan, paano nila nakukuha yung mga numbers? Kanino ba talaga nag-umpisa yung mga problema na yan sa flood control projects? At matuto sa iba't ibang karanasan. Sa oras ng peligro. Yung hirap talaga yung pag tumaas ang dagat. Yun ang hirap sa mga bata. Ito ang mga premyado at award-winning na programa ng PTV Public Affairs. Kabahagi sa bawat buhay at kwento ng Pilipino. Consumer Watch. Mga praktikal na paraan sa pagtitipid at wastong paggamit ng tubig. Hugasan agad ang mga plato para mas madaling linisin ang mga ito. Bawasan ang pagdidilig ng mga halaman at gawin lamang ito tuwing madaling araw o sa hapon. I-defrost sa chiller ang mga gagamiting karne at iba pang frozen food para hindi na kailangan gumamit ng tubig. Gamitin ang full load ng washing machine tuwing maglalaba at maglagay lamang ng tamang dami ng sabon o detergent. Iksian ang shower time o pagligo. Kung maaari, gumamit na lamang ng timba at tabo. Gamitin ang pinagbanlawang tubig sa paglalaba, sa pag-flush ng toilet bowl. Malaking tulong din ang tamang paggamit ng dual flush para makatipid ng tubig.
Sa mga opisina, maiging i-switch off ang main valve ng tubig kapag wala ng tao. At para malaman kung may tagas ang linya ng tubig na nagdudulot ng malaking aksaya, i-check ang metro sa hating gabi o sa madaling araw kapag wala nang gumagamit. Maging bahagi ng solusyon at sama-sama tayong umaksyon. Dapat laging listo. Ipinagmamalaking ihatid ng inyong PTV Regional Team. Lokal na balitaan sa iba't ibang wika. Usapang derechahan at makabuluhan. At road trip na kakaiba. Hitik sa kaalaman at kultura. Balita. Talakayan. Kaalaman. Mula sa PTV Regional. Para sa bayan. Naharap man sa matinding hamon tulad sa pagsisimula sa panahon ng pandemya at kasalukuyang krisis sa enerhiya, nagawa ng isang business process outsourcing company sa lungsod ng Baguio na umunlad at lumaki sa loob lamang ng 4 na taon. Nagsimula sila sa 20 empleyado hanggang lumobo sa mahigit 700 bilang sa kasalukuyan. Narito ang detalye. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na makapagtrabaho sa BPO company si Matt Lawrence Nimuan. Bagaman ilang buwan pa lamang siya sa trabaho, nagustuhan na niya agad ang pagiging customer service representative sa Brandlink Philippines na matatagpuan sa lungsod ng Baguio. Awesome here. I love it here. The admin is pretty awesome. When they started working here, they're very nice and they kind of take care of us, especially the admin here. Anya, malayong maganda ngayon ang trabaho niya kumpara sa dati niyang pinagtatrabahuan sa pest control. Napunas din ang mga alinlangan niya tungkol sa BPO dahil sa Brandlink. The most important thing that I should feel is the happiness. Since the work, the BPO is it's known about stress. But being a happiness, just love your work. And do your work, do your job. Ay kay Brandlink Philippines Senior Recruitment and Training Specialist Geraldine Angeles, ang pagpapahalaga sa kanilang mga empleyado ang isa sa mga ipinagmamalaki nilang best practices. We value our employee and we make sure that they are well compensated. And other things, we have what we call incentive-based performance. So this is the reason why most of our employees, although they've resigned long time ago, they still choose to come back with us and reapply because of that. And of course, the environment and how we treat our employees as well. Yan din ang dahilan kung bakit umunlad ang kanilang kumpanya, tulad na lamang sa Baguio City na mayroon ng mahigit 700 empleyado mula sa 20 bilang noong nagsimula sila taong 2022 sa panong mayroon pang problema sa pandemya. Bukod dyan, maganda ang employee retention sa kanilang kumpanya, lalo na sa mga fresh graduates at mga kabataan. We always ask them to bring a friend. Because especially nowadays, these fresh graduates, they have built camaraderie with friends and they always want to be together. So sometimes when applying, we ask them, you can tag your friend along with you. We have a ramping account and at this time we're looking 20 heads. So if you bring your friend, you would be on the same shift, you would be on the same amount. So it's as though you're still going to school, so you grow together career-wise. Ipinagmamalaki rin nila ang mga dekalidad at competitive na kanilang mga empleyado na lahat ay mga college degree holder, lalo na sa mga taga Baguio na napakaganda ang communication skills na hinahangaan ng kanilang mga kliyente. Hindi rin matatawaran ang dedikasyon at kasipagan ng kanilang mga empleyado na dahilan kung bakit mayroon na silang 75 accounts mula sa 2 bilang lamang noong sila ay nagsimula. Dagdag pa ni Angeles, napakalaking tulong din sa kanila ang pagiging business-friendly ng Baguio LGU
na tumutulong sa kanilang mga programa tulad na lamang sa promosyon tungkol sa job hiring sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO. Ang dalawang Baguio sites ng Brandling Philippines ay matatagpuan sa Lourdes Subdivision, Dominican Hill Road at sa may Lower Magsaysay Avenue. Ang bahaging ito ay hatid ng Brandling Philippines. Aktibo at tumutulong dagiti kamang ti Revitalize Police sa barangay iti First Ifugao Provincial Model Force Company iti may patpatumpal a Barangay Health Clinic Project sa jay Barangay Baang Hungduan, Ifugao. Itay nabiit nakibinadangda kadagiti kamang ti RMFB 15 o First Company ken barangay volunteers iti panang suporta iti preparasyon para iti panakaimplementar ti Phase 2 iti nasao a proyekto. Kasi iti panang tulong iti operasyon ti tramline ken panag-unload iti darat ken dumapay a construction materials. Tarigagay da a melupas a dagos ti proyekto a pagnumaran dagiti agkasapulan a komunidad. Ti unit ket saan lang a nakatutok iti panang patalinaed iti linak ken kapya ngem karaman pay dita iti panang suporta kadagiti community-based development programs. Pudno unay nga wan ka pari siragsak amarikna iti panang ipaay iti serbisyo komunidad. May sa kadagiti kita ti ayop iti baybay a kabutong ti tao kadagiti sharks wenno pating. Gapo kadagiti papuyaan na aramid may papan kadagitoy no sa dino taraon dati tao. Agpayso kadi dagitoy. Gapo kadagiti nagduduma a klase ti pabuya na sensationalized ken naadan iti stereotyping kadagiti pating isuan nagbalin a kabutong dagitoy ti tao nang runa no agbisita da iti baybay nga adu ti maibagbaga a pating. Mabigbigbig dagitoy kas dangerous kan indiscriminate killers gaputa kananda amin ang makita da. Ngem kinapudno na dagiti pating ti kaadwan a biktima. Tinawon apat patayan daytoy dagiti mangalap tapno masuplayan ti pagkasapulan iti shark fins, araman ti sopas kanda duma taraon. Gapo ditoy, mangiturong daytoy iti overfishing kan illegal fishing, amang busbus iti populasyon dagiti pating iti intero a lubong. Ita, amon tayo ti pudno iti likod dagiti meats may papan kadagiti pating. Umuna a shark meat, dadakkel ken adan iti natatadem ang ngipon dagiti amin a pating. Sigun iti World Wildlife Organization, saan na iti apudno, gaputan nasurok iti upat agasod dagiti nagduduma a species ti sharks, nagduduma madla ang ti sukog ken kadadakkel da. May kadwa, mangmangan ti tao dagiti pating. Saan napasat iti dayat ti pating dagiti tao? Kadaw yan nga agbirok dagiti shark iti taraonda a kadakkel ti tao kas kadagiti seals wenno dolphins. Kadwa nakita ti pating ti mangan iti ikan wenno awan durina kas iti pusit wenno clams. Ken ti maikatlo, saan nga importante dagiti pating? Ti kinapudno na tinasalunat a populasyon dagiti pating ket nainaig kadagiti narangay nga ecosystem iti baybay. Ti panakapukaw dagiti pating ti mangipasimudag saan amayat ti kasasaad ti baybay para kadagitoy. Bayat at ti maudi a shark meat, awan ti makasakit kadagiti pating. Napartak ti panagbabati populasyon dagiti pating iti intero a lubong gapu iti legal, di na ipadamag ken unregulated a panagkalap. Napaot ti panagdakkel dagiti pating, no sa dino adu atawon ti kasapulan datap no tumadakkel da. Nupaysan ang nasaya at tipan na kay presentada kadagiti pabuya, may sa critical ang miyembro ti marine environment dagiti pating a kasapulan matlang ang maprotektaran. Ita, amuyon, barungal daw, barungadan.
Kakailian ti word of the day tayo ita sa bidong kay papananaray iti kat lason iti Filipino kan poison iti English. Kabayatan na papagayam kay iti kaditimadnan iti natibker kan di kalidad nga outfit an aramid bawon iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Avalines handloom woven products dagiti pang fashion a woven garments para iti babay kan lalaki mapaubing kan nataangan. Mabalinmet ama aramat dagito iti anyaman nga okasyon dagiti mangkayat nga order ken nagparamid bisitahan lang ti Facebook account nga Avalines Hand Woven Products. Wenno i-contact ti numero a 0927-357-9231. Iman maniharday ti ni Miss Evelyn Calag, saan kayo agbabawi kakailian kaputakulad ang arudan, wear our weave with pride. Para iti kanainan at detalye kita ang naka-flash, iti screen time. Kabayatan na kakailian, sakbay iti amin kablaawan tayuman dagiti intern ti PTV Cordillera naglepas itang altaw nga dito'y hadwani. Congratulations kada kayo, Miss Kate Marinel G. Rama, Hannah Leonor Pitorio, Kenny Ariel Angelo Pigarin. Manamnama nga agradwarda ita semestre iti kurso da a Bachelor of Arts in Communication iti St. Louis University. Agyaman kami iti panagtalakyo iti PTV. Congratulations! Congratulations kada kayo ubing. Mangnamnama kami nga adu tinaadalyo iti panagtalidyo dito ay PTV Cordillera. Good luck iti graduation nyo. Agtalik kami mat narimat ti masakbayan nyo iti pilyen nyo a karera iti biyag. Kan maramat nyo dagiti naadal yung iti anyaman na trabaho asirkan nyo. Manan, congratulations! Congratulations! Ayan, kalpasan ti kang runan adamag dito'y amyanan na Luzon. Padaanan mo ti PTV News Mindanao nga idanon ti PTV Davao. Dayta ti pakabuklan dagiti kang runan adamag ita nga daw siyak na breves bulsa. Indan mi kada kayo dagiti nabamara kompleto ken napapatag nga impormasyon siyak ni Ala sumduan. I-like, i-follow ka, nag-subscribe iti social media platforms ti PTV Cordillera iti Facebook, TikTok, kan YouTube. Aging gamanin intun bigat siyak ni Audrey Villan. Padaanan Lunes aging gat Biyernes agrugi iti alas 4 ti malam. Para ti umno husto ken alisto adamag. Da kami ti mapagpiyar. Daytoy ti Kang runan adamag.